Padi ingkai sengoro nok tanglai tongmani nukha ingkai tam nok tanglai kha sengabo sengi nayane ingkai koro ka dok theklai tongo ingkai padi seng Ko warung Mathok TV channel subscribe khai di like khai di bell icon. Ko ketal kaisa nuk nai omong ingkai tabung nok tanglai tongmani ingkai padi seng nok ni beparti seng layan kisa tam nok ingkai borok kosto kai nok tanglai tongo hakorok soklai tongo kad dok theklai tongo ingkai o nok ni beparti phadikia sengnai leyane ingkai sengi koyang kusuk sakaroko kajak kad dok bulai tongo koyango mabrok dilai tongo ingkai tabuk phade mon nok tamni nok tanglai kha kisa sengnai leyane do kisa mon nok tamni bagi tanglai mani beparti kaham kan sini na bono ingkai otor gila tolini chairman Hare Obo tabuk phadi seng layan sini gila tolini chairman no onok tangmani beparti tam buti nok tangmo kok lagi takungmo au belek ya hambai ini channel muru ros haimanya ta phana neng haiman bagi belek ya hambai o jarabo jeng nok tamon udesho mono Maharajani thansani mari o himai ini seng bini party tang nok tanglai tongo omai keno seng jagao uttor gila tuli bisi ebong purb gila tuli bisi sengoro kaini bisi miloi seng nok tanglai tolayo paile ohle ke joto orok seng kini kaini bisi ni boro oro paile ohle ke seng joto tanglai tolayo seng party nok tanglai tolayo tar mane nong mo party office ta party office ngangkai o party office ngangkai asuna hambai acha thik ase kon kai borok obo party office tanglai tongo thansani ingkai borok lengjak laibai tongo kam khai tongmani ang lamati phai nuguri kha ingkai borok lengjak laibo tonga kam khaimani ingkai borok oro mo thani thansani party office tanglai tongo hambai jesu yarok jotono mutike tanglai bai de jotono no hakino sawo hambai Ko warung Mathok TV channel subscribe khai di like khai di bell icon.